Kaulâ lambâ' onèng aghâbây rojhâk. Ajhâr ka embu'. Èkocèk mon kaulâ. Aghâbây rojhâk. Jhâ' nyamporana nèka corong. Tidak cek. Ma' ta' padâ. Mastè bâdâ sè sala. Mau dilepas ala, ngèdhiyân cara ngocèk. Oh, pas tao, pas. Pas persis. Ternyata ngocèk ka kodhu mara nèka. Padahal nyamporana bu carana ngocèk mon ta' padâ, rassana laèn. Ini rojhâk, lho. Ternyata mon ghi' ta' dhuli abukka', otabâ ta' dhâddhi kacembhârân asambhung Kanjeng Nabi, mastè bâdâ sè sala ghânèka. Mastè bâdâ sè parlo èparbaiki, mastè bâdâ sè lopot ghânèka. Mangkana tèngghu terros panèka, jhâ' sabâna malolo tèngghu, sabâna parlo ètèngghu, panèka tèngghu. Beltana malolo sè antar, bhâkona malolo sè tèngghu malolo. È dâlem sambhunganna ta' ètèngghu sakalè, kan. Bhâkona sè bhâghus, atèna budhu aghun. Terus salamet kabbhi.